Dirijente eskola sira obrigadu akumula estudante aula rua hodi hanorin, tanba profesór barak mak reformadu ona. Relasiona ho profesores 1000 resin ne'ebé mak reformadu ona, fó impaktu ba prosesu aprendizajen iha eskola sira tanba menus profesór. Hanesan mós Eskola Bázika Filiál Duque de Caxias ne'ebé obrigadu profesór sira akumula estudante aula rua hamutuk de'it hodi hanorin, tanba profesór iha eskola ne'e na'in-ualu mak reforma ona. Tuir Genoveva, atu labele abandona estudante sira, obrigadu manorin sira akumula estudante aula rua ho númeru 50 to'o 60 iha aula ida hodi hanorin. Tanba sira reforma, ne'e duni iha ne'e impaktu boot ba eskola ne'e. Tanba iha profesora ida hanorin sala kelas rua. Hanesan, por ezemplu, primeiru anu A, B, profesora ne'e tenke hanorin A, B ne'e hotu dala ida. Maibé sira na'in-hitu ida seluk ne'e, ne'e la mai ona. Sira dehan katak dala ida momentu ne'e sira bá rona, ministra ko'alia dehan katak komesa dia 5 ba oin labele tama ona. Ne'ebé sira mós la tama ona. I ha'u tama hela tanba ha'u kan sei hein ida ne'ebé atu mai substitui ha'u ne'e. Dadeer ne'e ne'e, primeiru anu ne'e klase haat. Maibé profesora na'in-rua de'it. Na'in-rua de'it. Segundu anu mós hanesan ne'e, klase haat, profesora na'in-rua de'it. Terseiru anu mós hanesan ne'e hotu. Ne'ebé ami tau hamutuk de'it. Alunu mós hanesan, klase rua-rua tau hamutuk profesora ida hanorin. Klase rua-rua tau hamutuk profesora ida hanorin. Maibé ne'e iha difikuldade boot tanba ne'e dala barak la iha aproveitamentu ida. Dala barak la iha aproveitamentu tanba sá, se dala barak 50, 60 tau hamutuk profesora ida de'it mak hanorin, depois dala barak ki'ikoan tan. Hanesan, inan-aman sira dehan hanesan, ai, hanesan ne'e boot sira halo hanesan ne'e ne'e. Tuir loos ne'e, haruka tiha profesór sira ne'e mai lai, mai lai ba maka haruka profesór reforma sira ne'e para. Nusá mak agora profesór para tiha de'it, alunu sira hanesan ne'e ne'e. Ne'ebé ha'u dehan hanesan ne'e, be, señór, señora sira, hein de'it. Hosi ita-nia na'i-ulun sira ne'e hatene saida mak sira atu halo. Ne'ebé ita-boot sira hein de'it. Hein de'it to'o tempu ne'e profesór sira mai ba mak fahe fali alunu sira hanesan uluk. Divide fali sira tuir klase hanesan uluk. Ha'u hatete ba sira hanesan ne'e. Se ita-boot sira hakarak tama mós ne'e gratuita hela mak ne'e. Aleinde ne'e, Diretór Eskola Ensinu Báziku Sentrál Esperança da Pátria hateten, manorin ne'ebé mak reforma ona barak liu husi eskola bázika filiál sira, no daudaun ne'e sira enfrenta hela problema menus manorin. Ita halo jestaun ba buka ema ne'e, bele hela maibé agora ita foti osan ne'ebé, mas ita buka ema mai be sementara troka, maibé buka ema mai ne'e, ita lori saida mak selu ema. Orsamentu ba atu selu be profesór sira mai troka iha fulan ida ka fulan rua nia laran ne'e, orsamentu la iha. Ne'ebé ami hein loos de'it desizaun husi Komisaun Funsaun Públika ho Ministériu Edukasaun. Haruka ona mai, loos ona. Se la haruka mai, ami pasiénsia hein de'it. Profesór sira ne'ebé iha ne'e ne'e sira-nia karga orária iha hotu ona. Karga orária iha hotu ona, iha foin iha sábadu ne'e ami distribui hotu ona sira-nia karga orária ne'ebé ida-idak hanorin tuir nia oras ne'ebé eskola fahe tiha ona ba sira. Daudaun ne'e profesór iha Eskola Bázika Filiál Duque de Caxias Bemori, 12 mak hanorin hela estudante sira iha turma 22 husi dadeer no lokraik. No Eskola Ensinu Báziku Sentrál Esperança da Pátria iha filiál lima ho totál profesores na'in 100 resin. Lamberto da Silva, GMN.